ლექსს კითხულობს ავტორი ზაალ ჯალახონია. რინას ეკი ეკო უნცუ მინ წყობუდო მაპუნკ მინჯე ეთინარა შურ სინომ ხე ნუდგარენი მაფურინჯე ჩიმით რენდო ჩიმით ვარე ოფირანს მუში თია ირფელს მუში რინა ოკო ირფელს უღუ მუში თია თუთა გურო ინმა გვაგუ ჟათოლეფო ქალმარ სხია ლილუ ჩიჩქუ სომი მოდეს ჩინამურამ ალაც სხია საშურაფით გოფერელე გერგურიუშქუ არძა გვალას ჩომიშ უდე ქიდი ბტედო შარას გეპუნქ გუნა ვალას ყუმ ბაბადო ნანინგირა თია მაცი დოთი ნანა სკან ნაჯინჯა ეთეთირე ქემეს ალმო ფურცკინანა მასკურ ცალო ინმა ქაქალ მუთი ბორჯარც მორჩკილენი ხურუ მუჟამ მიკიფსური კათეფ ვარდეს გორჩკინელი რინას ეკი ეკო უნცუ მინ ტყობუდო მაპუნქ მინჯე მა ვებჩინენქ შურც ინომხე მუდგარენი მაფურინჯე.